Yang penting kulkasku di rumah ada 4. Ibu berapa? 1 ya? Kecil nggak mampu. Maaf ya perempuan cambuk neraka. Kulkas saya memang 1 bodoh. Tapi kamu jangan khawatir, itu bisa menampung sekeluarga kamu yang banyak itu, yang busuk-busuk itu kayak kamu. Alah, kulkas 1 pun kalau belinya second untuk apa? Ih, males. Aduh. Hei Bordir, biar kamu tahu ya, kulkas saya itu bukan second, tapi masih kredit. Dasar kamu perempuan bertulang duri.